Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, pada menyatakan dua orang malaikat yang dinamakan kiraman katibin. Nyang beureukat nyang kira-kira tadeungoe mantong, malaikat pencatat amal kebaikan dan pencatat amal kejahatan. Malam nyoe langsong tabeuet nyang geupeunan deungon dua droe malaikat nyan kiraman katibin, nyang geukheun deungon Rakib ngon Atid. Diceritakan bahwa tiap-tiap seorang manusia itu, sertanya manusia itu ada dua orang malaikat. Salah satu daripada keduanya malaikat itu daripada pihak kanan, rot uneuen sidroe. Menyurat ianya malaikat akan segala amal kebaikan daripada ketiadaan dipersaksikan akan taulannya. Sidroe malaikat nyang rot uneuen geucatat ubena amal kebaikan tanpa geutanyong bak malaikat nyang rot wie. Artinya, begitu talakukan amal kebaikan, langsong geucatat. Hana geutanyong-tanyong kiban, nyoe jeuet, nyoe jeuet tatuléh, nyoe jeuet tapeuék, hana. Artinya, langsong geucatat. Adapun malaikat yang pada pihak kirinya, adapun malaikat yang pada pihak kirinya, menyurat ianya malaikat akan segala amal kejahatan. Dan tiada disurat akan dianya amal kejahatan, melainkan dengan dipersaksikan akan taulannya. Malaikat nyang rot wie bunoe, kesalahan yang kita lakukan, nyang geutanyoe peubuet, hana langsong geuponis. Ha? Hana langsong geucatat amal kesalahan nyan, melainkan geutanyong bak malaikat nyang na rot uneuen. Kiban, nyoe ka jeuet tatuléh. Ha, kiban kira-kira amal kesalahan yang dilakukan yang sengaja atau tanpa sengaja? Peue ka jeuet tacatat? Meunyoe kheun malaikat nyang rot uneuen ka jeuet, ka jeuet. Meunyoe kheun malaikat nyang rot uneuen, bèk ilèe, bèk ilèe ya. Ya, kadang-kadang geutanyoe na amal kebaikan, kesalahan nyang geutanyoe peubuet kadang hana sengaja, ha? Lagèe contoh digantoh teuh. Biasa nyang ta watèe meugantoh, peue nyang takheun nyan? Peue nyang biasa. Peue nyang biasa. Aneuk nyoe meusti. Nyan takeuluarkan kata-kata nyang kira-kira hana manfaat, nyan hana langsong geucatat di malaikat. Bila tairingi deungon istighfar ataupun tairingi deungon amal kebaikan nyang laén, nyan geuhapus ata bunoe. Nyan ban kira-kira malaikat watèe geuneuk catat amal keusalahan geutanyoe ataupun keuburukan. Mé tanyoe, beuôk salah, tapeurayeuk. Berarti malaikat rot wie nyoe geumupakat. Geumupakat ilèe ngon malaikat rot uneuen. Nyoe malaikat rot uneuen hana. Hana pakat-pakat. Langsong geutuléh. Ya, bang. Nyan beujeuet keu, bukan, beujeuet keu peungalaman geutanyoe. Setiap na keusalahan ureueng lam gampông nyang musyawarah ilèe, peue jeuet taponis. Na keusalahan peue jeuet nyan? Ya, bang. Ata mandum-mandum kan beujeuet keu ileumèe nyang bagi geutanyoe. Watèe Allah Taala ingin geujadikan makhluk, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ya, kheun Allah Taala bak malaikat, "Sesungguhnya Aku ingin menjadikan sidroe makhluk di ateueh peurmukaan bumoe." Bagaimana tanggapanmu, hai malaikat? Kiban kira-kira peundapat droeneuh, hai malaikat? Allah Taala geutanyong bak malaikat. Kan? Padahai memang mandum-mandum nyan keukuasaan Allah. Tapi Allah Taala geutanyong bak malaikat, "Kiban kira-kira peundapatmu, hai malaikat? Ilôn ingin menjadikan sidroe makhluk, yaitu Nabi Adam, di ateueh peurmukaan bumoe nyoe." Ya. Watèe nyang geusanggah bacut di malaikat, "Ataj'alu ma yufsidu fiha?" Hai Allah, adakah Engkau ciptakan sidroe makhluk yang membuat fasik mereka itu dalam dunia, kemudian menumpah mereka itu manusia akan darah? Peue geukheun di Allah Taala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Lôn leubeh teupeue peue nyang gohlom engkau ketahui. Ya. Artinya peue? Walau tanpa geumusyawarah di Allah Taala ngon malaikat, memang geuciptakan. Tapi berdasarkan nyan beujeuet keu ileumèe syariat keu geutanyoe. Ya, dusun umpamanya ingin geupeugét saboh-saboh masalah lagèe contoh beuklam. Musyawarah. Ha? Apakah kegiatan yang dilakukan nyan gét ataupun hana? Musyawarah. Artinya, bék na terjadi fitnah. Nyan dan kalan. Nyan. Ka. Malaikat yang kedua, di saat ingin mencatat amal kejahatan seorang hamba, geumusyawarah dilée ngon malaikat rot uneuen itu. Maka jika duduk hamba itu adalah salah seorang daripada keduanya malaikat itu daripada kanan dan kiri. Taduek nyang lagée nyoe Bang Man, nyoe na malaikat rot uneuen sidroe. Dan nyoe na malaikat rot wie sidroe. Sabe geutanyoe diiringi oleh malaikat. Dan jika berjalanlah seorang hamba, ya, ban, maka, ya, mengawal oleh mereka itu malaikat, ya, rot keue dan rot likot. Meunyoe tajak, sidroe malaikat rot, meunyoe taduek lagée nyoe, wie uneuen, meunyoe tajak, malaikat sidroe keue, malaikat sidroe rot likot. Dan jika tidur mereka itu hamba, geutanyoe teungeut, ya, maka duduklah satu malaikat daripada pihak kepalanya dan satu malaikat daripada pihak kakinya. Ya, sabe-sabe dalam kawalan para malaikat. Ya, maka jih, peue nyang geutanyoe peubuet Bang Man hana terlepas daripada intip-intip para malaikat. Tasöm jeuet peue nyang tasöm. Ya, peue nyang tapeubuet jeuet dum peue. Tapi ingat, ya, akan dipertanggungjawabkan sesuai apa yang kita kerjakan pada hari ini. Sesuai dalil ayat, "Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Orang yang melakukan amal-amal kebaikan, walau kebaikan tersebut sekecil biji sawi sekalipun, tetap yarah. Tetap Allah Taala menampakkan kebaikan tersebut. Sebaliknya, adapun orang-orang yang mengerjakan amal kejahatan, amal kesalahan, maka Allah Taala menampakkan walaupun amal kesalahan tersebut sekecil biji sawi. Yarah, peudeuh-peudeuh di Allah. Nyan salah satu tanda keadilan Allah. Ban. Maka jih, mulai geutanyoe udeb sampoe maté teuh sabe-sabe dalam kawalan para malaikat. Keu ureuëng kafé hana peureulée geutuléh keburukan, kebaikan. Dan hana peureulée geutuléh amal kejahatan. Karena yang dituntut pada mereka itu orang kafir adalah iman. Hana peureulée awaknyoe ipuasa, seumayang, seudeukah, hana. Bukan itu yang dituntut oleh Allah. Nah, yang dituntut kepada orang kafir adalah iman. Karena sangat tergantung, ya, diterimanya amal kebaikan ataupun dicatatnya amal kejahatan bak iman. Dan pada satu riwayat, kon dua droe ureuëng neukirém di Allah Taala bak geutanyoe. Ya, yang lain lima orang. Bak riwayat yang lain kon dua, tapi limong droe ureuëng malaikat. Dua malaikat pada waktu malam, dan dua malaikat pada waktu siang, dan satu malaikat, ya, kan, dan satu malaikat tiada bercerai akan dianya hamba suatu waktu daripada segala waktu. Hana pri-pri, sabe-sabe dalam intip-intip malaikat. Bak riwayat yang pertama, dua droe, nyang kheun deungon Rakib ngon Atid. Bak riwayat yang kedua, kon dua droe, limong droe. Dua droe geuutus di Allah Taala bak watée uroe, dua droe bak watée malam, sidroe teuk dalam cara pantauan. Yang pertama, Allah Taala watée geuneuk bi kebaikan kepada geutanyoe, na lewat bermacam-macam lewat. Ada kala geuneuk bi kebaikan lewat aneuëk, ka taat ayah. Yang kedua, geuneuk bi kebaikan kepada geutanyoe lewat ureuëng syik, taat geutanyoe. Óh lheueh nyan lom, tan aneuëk. Nyang lheueh nyan lom, geuneuk bi Allah Taala tanda Allah sayang kepada geutanyoe, mantong geubi keuseumpatan. Antara laén, geupeusakét. Ngon geupeusakét nyan jeuet keu peungajaran, ataupun ngon geupeusakét nyan meutamah taat. Oh, bila ngon geupeusakét nyan meutamah taat, sama dengan geutanyoe mantong peuluang geusayang di Allah. Seubalek jih, ngon sakét tamah jiôh ngon Tuhan, ngon sakét meutamah jiôh-jiôh laju-laju, nyan tanda geutanyoe ureuëng hana geusayang di Allah, bahkan geuneuk peuceulaka. Ya. Umu panyang jih. Umu panyang. Sama dengan geutanyoe sabe-sabe lam maksiat. Ya, tanda geutanyoe saboh teuk. Tanda geutanyoe ureuëng geusayang di Allah. Tanda mantong ureuëng geusayang geutanyoe di Allah, geukirém ureuëng bi bimbingan keupada geutanyoe. Mantong geukirém di Allah, yak, tajak beurangkat. Geukirém di Allah Taala, yak, tajak. Geukirém di Allah Taala untuk mengajak di setiap kebaikan. Nyan tanda ureuëng geusayang geutanyoe di Allah. Bék tuwoe-tuwoe, setiap kegiatan nyang geutanyoe peubuet selalu dalam pantauan para malaikat. Nyan teuka inti jih. Oh, keuneuk peubuet saboh keusalahan. Tapi beuteuingat teuh, lôn geuintip di malaikat. Lôn neuk tinggai saboh keuwajéban, bék tuwoe teuh, oh, lôn geuintip di malaikat. Reuncana untuk peutinggai seumayang leuhô, lôn dalam pantauan para malaikat. Ha, bah, hai tabeudôh seumayang suboh, hai taduek piléh piké. Ha, beuteuingat teuh, lagée dipantau oleh teuntra watée paksa yue post up, beumeunan. Hai ka beudôh, bék ka éh jaga uroe nyoe. Yo teuh teuntra karab trok, hana thèe-thèe ka trok. Ha, beumeunan. Toh teuntra, ajai. That teuk ka trok ajai teuh. Bék beudôh, beudôh. Nyan bang man. Nyan ban terkaya Allah Taala di ateueh keuampunan-Nya. Sebesar apapun kesalahan seorang hamba, bila hamba nyan item lakée atau item lakée meu'ah, sekaligus itaubat kepada Allah, tetap mantong terbuka pintu taubat kepada hamba. Dan riwayat daripada Nabi alaihi salatu wasalam, bahwa malaikat yang pada pihak kanan itu aminun atas malaikat yang pada pihak kiri. Ya, malaikat yang na rot uneuen adalah kepercayaan daripada malaikat yang daripada pihak kiri. Artinya, malaikat nyoe kepercayaan ubena yang dipeubuet di hamba geutuléh lagée peubuet. Hana korting-korting. Gét ipeubuet, gét geutuléh. Demikian juga malaikat rot uri, ya. Brok ipeubuet, teutap nyoe hana kapeugah, hana kalon, nyoe cara lôn. Hana som-som, teutap aminon, teutap keupeurcayaan malaikat. Nyan, gét ipeubuet, le ipeubuet, le geutuléh. Geutanyoe nyoe neuk keumuen. Ha, hana peue. Ha. Ha. Nyoe soe nyoe? Meuturi teuh hantom ijak jamaah pih. Cie dia. Ha, hanjeuet. Teutap amanah. Atai jih huköm nyoe na dua macam. Yang pertama na huköm hakiki. Huköm hakiki huköm daripada Allah. Watée nama kiban nyang neupeutreun di Allah Taala meunan peubuet. Nyang keudua na huköm aridi. Na keumeuslahatan watée geutinjau di ureuëng malém, na peubuet. Toh cuntoh, nyoe boh manggéh nyang na lam lampôh dayah bék pot-pot, soe nyang pot hareuem. Nyan aridi geukheun. Ya, nyan teukeudi neupot desya neuh. Walau bak Allah Taala hana geupeuhareuem, tapi dipeuhareuem oleh peumimpin. Karena keumeuslahatan watée ka masak ka pajoh. Oleh nyan lom, soe hana hadir bak jamaah, soe hana nyang patéh lôn, maté han kujak. Hai jak ureuëng laén teutunai. Ka, man jeuet lagée nyan, jeuet. Peujeuet na keumeuslahatan. Watée ka neujak berjamaah, keu soe pahala? Keu lôn peue keu droeneuh? Droeneuh. Ma ureuëng yue na? Na. Nyang phon ilée keu ureuëng peubuet. Ya, ka neupeubuet, dumpeue keu droe, dumpeue keu droe. Nikmat keu droe, dumpeue rasa keu droeneuh. Ya. Man na rugoe neuh watée ka neurasa nikmat nyan? Hana. Demikian juga watée geuyue peurintah di Allah Taala, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Diri olehmu akan seumayang, tunaikan olehmu akan zakeuet. Peue keu Tuhan nyang iboh balasan jih, peue keu droe teuh? Keu droe teuh. Artinya, Tapeubuet han iék deurajat Allah Taala, tatinggai han reundah deurajat Allah Taala. Ya, meusigoe teuk. Peue deungon neupeubuet droeneuh lôn pakat seumayang suboh, iék pawoe lôn? Hana. Peue reundah pawoe lôn? Hana cit. Ya, cuma meungajak sagai, na neupeubuet, ha, meurumpok pahala. Hana neupeubuet, ilôn ureuëng pakat pih hana meurisiko. Ya, ban. Maka jih pakat-pakat ureuëng laén nak meurumpok pahala dua peubuah. Gob peubuet seumayang, tanyoe meurumpok pahala. Ya, ban. Ka, hanjeuet langsong, Bang Man, ka? Ka, kembali keunoe. Maka apabila berbuat oleh seorang hamba itu akan amal kejahatan dan berkehendaki oleh malaikat yang pada pihak kiri itu akan bahwa menyurat ia akan dia. Ya, telah berkata baginya oleh malaikat yang pada pihak kanan, "Pegangkan olehmu." Ya, maka memegang ia 7 saah. Jika mengucap istighfar ia akan Allah Taala, niscaya tiada disurat akan dianya kejahatan. Dan jika tiada meminta ampun ia akan Allah Subhanahu wa Taala, niscaya disuratkan akan dianya kejahatan. Nyan kalon, ka meurumpok. Di saat malaikat nyang rot pihak wie bunoe geuneuk catet ubena keusalahan nyang dilakukan oleh seorang hamba bak watée nyan, geutham di malaikat nyang rot uneuen bunoe. Cok, bék ilée katuléh. Bék ilée katuléh, kadang nyan tuwoe dih, ataupun kadang hana sengaja. Bila dikerjakan amal kejahatan na diiringi dengan istighfar, maka amal kejahatan yang dilakukan nyan gohlom geutuléh di malaikat nyang rot wie. Ya. Nyoe mandum-mandum nyoe meurisiko udeb nyoe. Peue ureuëng peugah nyoe, peue ureuëng deungoe, mandum meurisiko. Peue jeuet meurisiko? Nyang peurtama jeuet keu ureuëng. Sibrat meurisiko jeuet keu manusia. Oh, luar biasa. Peue tan neukheun di Ibnu Umar, Elim. "Laita ummi lam talidni." Adak meudeh nah, lôn bék geupeulahé di mak ku jeuet keu ureuëng. Leubeh jeuet gét jeuet keu aneuëk batée ku mantong. Nyan kheun Ibnu Umar. Itu nyang bék takheun. Nyan kheun ureuëng sufi. "Laita ummi lam talidni." Adak meudeh ilôn na bék geupeulahé di mak ku jeuet keu ureuëng, leubeh jeuet keu binatang mantong, leubeh jeuet keu keunaleueng mantong. Ya, jeuet keu binatang paleng-paleng meurisiko ikoh takue gob 15 minét. Leng ka maté kabeh. Jeuet keunaleueng paleng-paleng imamoh di binatang laén keu 20 minét sagai sakét ku. Tapi jeuet keu manusia, risiko mulai di dunia hingga yaumil qiyamah. Lheueh meurisiko keu droe teuk, meurisiko keu peurumoh dalam. Peurumoh hana itôb aurat, hana itôb jilbab, wab hana teutam mita nyoe alim, soe keunong? Keunong lé bak lakoe. Peurumoh teulat iseumayang. Peurumoh hana iseumayang, hana tayue jak, hana tapeurunoe, hana tapeuingat. Meurisiko itu taduek hinoe di Tanjong. Peurumoh di deh mantong beulawi. Buka-buka aurat di keuroi. Ha, trok lé, mengalir lé, ha, amal jariah kejahatan. Nyan, kah, beu teuk kembali keunoe. Maka apabila diambil akan hamba itu, diantarkan pada kubur. Ya, geutanyoe ka geudrek nyawöng di Allah Taala ataupun di para malaikat, diantarkan pada kuburnya. Telah berkata oleh dua malaikat itu, "Hai Tuhanku, telah Engkau wakilkan akan kami dengan hamba-Mu akan bahwa kami menyuratkan akan amalnya. Dan sesungguhnya, nyan, Engkau ambilkan akan rohnya, maka izinkan oleh-Mu bagi kami naik kami kepada langit." Nyan. Karena dua droe malaikat bunoe nyang mencatat amal kebaikan dan amal kejahatan, kabeh tugaih gobnyan. Ka. Ban kabeh tugaih, nyan, trok malaikat maut untuk geudrek nyawöng. Rupanya di malaikat bunoe, kiraman katibin nyang na rot uneuen dan nyang na rot wie, watée geupeuék roh geutanyoe u langét, geulakée seutôt di malaikat. "Ya Allah, bukankah kami diwakilkan untuk mencatat amal kebaikan hamba-hamba-Mu ini? Oleh karena demikian, ya Allah, izinkan kami untuk ikut ke langit. Setiap Hamba nyang ka neutarek nyawöng, neupék u langét nyang keutujoh. Hingga geukeumbalikan lom di Allah Subhanahu wa Taala keunoe u bumoe untuk geujak kalon soe nyang jak, soe nyang seumanoe, soe nyang peugafan, soe nyang seumayang, soe nyang teuh meudoa keupada jih. Dan sesungguhnya Engkau ambilkan akan rohnya, maka izinkan olehmu bagi kami naik kami kepada langit. Maka firman Allah Subhanahu wa Taala, peue neukheun di Allah bak malaikat nyan, bermula langit itu telah penuh daripada malaikat yang mengucap tasbih mereka itu. Lah hana lé teumpat gata ka peunoh. Hana lé teumpat gata ka peunoh ngon malaikat nyang ucap tasbih. Lagée gata ék moto, kiban mantong lôt, kujak lôn jeuet, uma han lôt. Ka seb. Ka seb ngon ureuëng nyoe, karena ureuëng nyoe na péng. Malaikat bunoe bukan kiraman katibin, cuma tugasnya mencatat amal kebaikan dan keburukan. Sementara malaikat yang di langit adalah tugasnya untuk mengucap tasbih, mengucap tahlil, takbir. Kiban geukheun lom di Allah Taala bak malaikat dua droe nyan, kembali olehmu, kedua kamu. Woe bak saat keudeh. Nyan. Dan mengucap tasbihlah kedua kamu bagiku, kheun Allah Taala, atas kubur hambamu, hambaku. Bék ék keudeh, duek mantong di ateueh kubu hamba nyoe hinoe mantong ucap tasbih, nyang ban taat. Lam seupôt ucap tasbih malaikat di kubu nyoe. Ya, kubu soe? Kubu ureuëng mukmin nyang taat. Nyan. Ka? Dan mengucap takbirlah keduanya malaikat, dan mengucap tahlillah kedua kamu. Nyan, ka geucap tasbih, takbir, tahlil di ateueh kubu geutanyoe, dan suratkan, dan surat olehmu kedua kamu akan yang demikian itu bagi hambaku. Artinya, ubena pahala tasbih, ubena pahala tazkir, ubena pahala tahlil, tuléh dan serahkan kepada hambamu, hambaku yang dalam kubur. Tasbih malaikat, doa malaikat, mandum geuteurimong di Allah. Peujeuet, malaikat hana dosa. Bagah geuteurimong di Allah. En, karena bunoe malaikat nyang u langét pertama hingga ke langét ketujoh, ka peunoh malaikat nyang ditugaskan untuk tasbih. Nyan ban. Oke. Hingga aku bangkit akan dia daripada kubur. Ya, baca tasbih sabe-sabe. Ya, hingga terjadi kiamat dunia. Dan firman Allah Taala, kiraman katibin. Menamai oleh Allah Taala akan malaikat itu akan kiraman katibin. Katibin nyoe adalah ureuëng yang menulis. Kiraman adalah malaikat-malaikat yang menulis. Geukheun nan kiraman katibin. Ya. Han geujeuet peugah di malaikat bak Allah Taala berdasarkan Allah Taala pernah geupeugah bak hamba, bak geutanyoe lewat ayat, lewat hadis. Nyan, barang siapa yang menutup aib seorang hamba, maka Allah Taala akan menutup aib kita pada hari kiamat. Dosa nyoe nyoe aib bukon? Nyoe. Dosa nyoe aib paleng brok. Neukheun di Rasulullah, "Lau kana li dzunubi raihun," jikalau dosa itu mubée, bila seandainya dosa nyoe neupeumubée di Allah Subhanahu wa Taala, meusidroe manusia han tajeuet duek ngon manusia nyang laén. Peujeuet? Mubée bék hieng. Ya, dosa nyoe aib. Seandainya dosa nyoe neupeumubée di Allah Taala na, meusidroe manusia han tajeuet meurumpok bangunan. Allah Taala geutôb aib tanyoe. Dosa suboh bunoe hana taseumayang. Dosa kheun keu gob. Dosa upat gob. Dosa tacok ata gob. Dosa, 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 dosa mandum. Makanya geubalah lom di malaikat, "Bukankah Engkau, ya Allah, yang memerintahkan untuk menutup aib hamba-hamba? Pada hari ini, ya Allah, aku menutup aib si pulan." Nyan, hana pat geupeugah lé. Karena memang geupeurintah di Allah untuk geutôb aib. Nyan, peujeuet geutôb di malaikat. Karena lam masa udeb pernah membaca mereka itu akan kitab Engkau, ya Allah. Pernah dibaca Quran. Pernah dibeuet, pernah seumayang. Mungkin dalam ibeuet dalam seumayang, sigoe-goe tuwoe, "Ya Allah, engkeuh inan ya Allah, kujok ponis jih secara langsung nyang bahwa jih meudesya." Ngon kalon, malaikat mantong han geujeuet jok keusalahan geutanyoe langsung keupada Allah Taala, ya, gara-gara nyoe aéb. Ka habéh cerita malam nyoe tentang setiap hamba akan diutus di Allah Subhanahu wa Taala dua droe malaikat, geukheun deungon malaikat kiraman katibin, nyang na rot uneuen dan nyang na rot wie. Bak saboh riwayat, limong droe malaikat, dua droe uroe, dua droe malam, sidroe pantauan secara jauh. Oleh karena demikian, berlakulah kebaikan dalam setiap kelakuan geutanyoe, ya, baik ikeue ureuëng atau di likot ureuëng, lakukanlah kejujuran dan peubuetlah ketaatan. Kebaikan nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe akan tatuaikan kebaikan singoh mulai alam kubur sampoe trok kiamat donya. Nyan ban. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab.